monit chetong-o lote election ke haipo ke di, lalo. Election ke haipo, anke election hai lote, neli men J I Kathar nangperu nangpo aphan kali. Nephan nangpehangjo nangpo aphan kali. Keklemji ke Karbi Anglong kevirvedetji aphansi netum keklemji. Lasi keklemji pulote a-law, aron kaselam nangji. Aron selamle tik ke itum thangta klem un-e. Anke aron kaselamji pulote election haivek nang la. Lahelo alam abang lo. Sir, tangte do or die mate long walk kedam aputhak kechunji kechunche. Edet, haihe tik ke lake, hai un-edetji ke la, netum chinilo lake. Lake long walk le dam sita, short walk le dam sita, lake a-law selam-et nang la, lapen election haivek nangji la. Lahelo. Lapen hala long walk kedam ke, netum APHLC a-program kalidet ke lake. Hala ke kaprek si en ke halatum ke. Amen si APHLC puchotlo ke halatum abang ke. BJP, Bongo Sena atum si kachelang pu netum arjulong. Laso alam. Non det detlo ajirding olo, latum aso group atum abang. 2017 aningkan pen lo, nangthan clear-ri pulo tangte. Nelitum halabangso ahut, Pawan Kumar Rai aphan perem vek nangji pulo. Karbi atum inutvet thurchot nangji pu netum canvass damlo. Amat nelitum aphan nangbisar vet laso group atum. Neli ke therakpiklo. Osomar si nephan nangjongklok, nangjongklok si nangbisar. Chonghoilo nang Pawan Kumar Rai abirudhe canvass dam baret pujo nangpu. Amat Pawan Kumar Rai aphan pepahaidet latum a-group atum. Amat bus chodun rong pu netum arjulong halata. Pawan Kumar Rai kehai pu hadak si bus kechodun pu. Lason a-group atum jo lasi. Pirthe ke hedi, party selam aling ta la kachalak atum hedi kabojat la adet kachinghonhe atum. Hai nangji, ne arling kethe man nangji, ne cholong nangji pu atum hedi parlin parlo pen sita la party along nanglutdun thur titi. Lahelo ke cho kachere nangkok adim ke. Te AP kedoji angring do ma sir? Bang chepedo-etlo, nelitum ke pave. Nelitum ke APHLC pu ana. Halatum non hala leaflet ketok APHLC pu ti tokte le. De hala ke AB akam vedetlo. Ako B jongsi dokok le te ke lake BJP pu aphan abang lo lake. Kalima lang di. A pulote APHLC, B pulote BJP pu lake. Lasi halatum poisa ta dolo ke ante. Lapen halatum inghan chinglu nangji pu ningje verity. Nelitum executive committee along kaningje. Politics inghan chinglu nangji pu. Inghan chinglu mane pilo? E-ot heno nangji pulo. Poisa ta cho nangji. BJP pen ta poisa van nangji. Lapen election chepehai nangji. Nangji ta ako hapu joidun thudet nangji pu alam abang lo. Nangji ante chepithi ta chepithi nangji pu abang. Alam abang ke. Inghan kachinglu pu ke. Netum APHLC abang ke sapha-et pensi chiklem nangji pusi kipu. Inghan le kachinglu lote sapha-et kalidet pole lake. Sir, tangte social media along ko recording ke viral do. MP election detlo tangte Angtong Engti Kathar aphan hekloji pu aphan ahok lo. Nelitum lake ningjeji. Neli lake ningje kali. Netum APHLC pen ningjeji lake. President lo tangte ilitum APHLC asonye kedeng dolang. Lasi nanglitum ilitum la alomso kanghong damde ra alomso nangkanghong dunji aphansi nelitum Central Committee mate Reception Committee pen choningri pon-iklo. Lasi laso aphi lo tangte rok rak tame lun ni jer jer ni nangtum aphan nangkaparjui aphan inghong dinglo. Ilitum damthupo lapen Karbi Anglong eplang abang ke lake pachetang. Dhonsing Timung lapen ahem asor Kasang Teronpi. Alanglitum jongsi abang ave pulo tangte adon arap atum mate arong asor atum nangdengdun sita. Pu ke kachalakha pu ke ave sita. Chokji. Suri phothrok ke abat dolo pusi neli ke lapu, lapu lakha thukthui abang la. Adunthu Dhonsing Terang lapen Icon Tissopi. Ke dopiklang, netum alanglitum gari kaduk weapon bangkre throksi. Ongdung atum ke kevang. Kode ingjir alangtum bangkre throksi alo soma padolo. Bangkre daramat laso alanglitum aphan kami kacheto kali. Adon arap lapen laso kacheto kali pu ke pune. Sita hala hem pen le do nahok le do sitame. Laso asong aphan kamatha ke dolo hala aning angthin si lam mati di. Si aning angthin ke tangte do-etlo. Pini abang nangtum ya dun det tahai saru sareng saisepo. Tangte jongsi nanglitum keponji atum do labangso anong-e a-list kachipidun atum reception committee aphan nanghumri non, nelitum labangso ateng pen nangtum aphan nangpajirlongpo. Song arlo alam na di lasi song lo itum. Lasi non pini ilitum la chamri chamjai labangso anong-e kapajir abangke lam singkot bongkot lo, nanglitum jongsi labangso anong-e ponji pulo tangte ladak nelitum aphan nanghumri non, nelitum labangso aphan nangpalidunpo. Non abangke lake ilitum labangso amei kejut pulo, labangso amei jutdetlo. pulo tangte itum muji, lasi labangso arjutji ako, itum Central Committee Joint Secretary Dipen Rongpi akenai aphansi, chihek pen vote of thanks kipiji aphan, ili ahin pen chelongri pon-iklo. Dipen Rongpi, Office Secretary, alangliphansi vote of thanks kipiji aphan chohang ponlo. APHLC si doverlo kadokave. Laso detlo pulo tangte ilitum APHLC aseme kedang dolang, aseme kedeng dolang, labangso aseme along kadokave kave kehang kataram. Sir, tangte la Longvak kedam ke Central Committee pen nangchinine pu alam so aputhak nangli klardak pen thek ma? Okay lang. Lasi song arlo alam ke ilitum song arlo si chingkipo, ilitum chethanpo labangke. Seta kachoro alamthe akemang abangke apor nangkipi apot. APHLC akemang ke lasi neli cheng nangki-i nangkisom arni. Anuttin aphan amen taram pen kachoro abangke apor dam oje kosi. Aningkan pen halaso arni pen dak ke pachihek pen si neli pulo. Kadokave aphan choro tanglo, kachedon tanglo, kachekroi tanglo lake. Lasi akemang along ke komatne aning samseji pu ke avelo. I would like to thank our honorable chief guest, Mister, for making himself available here and deliver his valuable speech here for us. Thank you so much, sir. And I also would like to thank Missus Onita Mess, ma'am, delivered your valuable speech for us. Thank you so much, ma'am. Laso adunthu mo non phit abangke ilitum ta chibor ilitum nang susi dak APHLC asong along pini ta dolo, neli ave pule pu amei phu akehai kevang kangtung atum dopik. Sir J I Kathar alangli ilitum aphan kejapon pen gari motor kadure, tangka maha kadure pupo lasi labangso APHLC asong mate Inglong aso akhei aphan aphrang anat keponji lapen ilitum adet kepajokji aphan alangli kadokave kisi ajo anerlo dode tangte kangsam chechak det si ilitum aphan nangkeklempi, ilitum aphan nangkejapon Karbi Anglong adang atok ano pen tuve ilitum asar J I Kathar aphan pen dak neli ahin pen ning aklong pen kachoro pajirlo lapen APHLC Central Committee along keklem kedam arpu kedo abangphu bangphi kethe keding cultural kadokave songjapo songjapi aphan ta neli ahin pen amut pisi ning aklong pen chorolo lapen choro pajirlo. Sir, LAC tin pen Howraghat LAC, Diphu LAC, Bokajan LAC, Vothatlangso LAC, Haflong LAC, alanglitum aphan anta songjapo songjapi kedo-an aphan ta ning aklong pen APHLC kachesong akardom pajirsi ning aklong pen chorolo lapen MAC constituency kedo-an. Sir, tangte nanglitum la Longvak dam ke ni ko-an apharman si damji ente? Youth wing pen kechenglo. Bang kalilo sita Karbi Anglong adang kadokave kethe keding asongjapo songjapi atum aphan ta West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong ta nanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Isi angbong si nelitum ahin pen keng pen kedam pachethang dak. Kepajutsi abangke tovar krong krong ke keng pen kedam dia din ke nahok ta avelo lake chetang thlu. Arat atum aphan. Thaksi non lapu ni hang Karbi Anglong sita ilitum keng pen kedam ke la APHLC abangso ingdeng throk Foundation Day katalon along nanglitum rat atum jongsi ave pu asonte council kachari atum APHLC a-leaders atum ke Foundation Day ta talon thekthedetji. Lasi nanglitum labangso amei along ardi nangkipidun apor lapen nanglitum kedo pensi labangso a-Foundation Day katalon ta mesen mesen chun apor nanglitum kadokave aphan ta neli ahin pen mate APHLC asong ahin pen nanglitum aphan kachoro pajirlo. La-ansi pini abangke neli lamthe kangton-iklo, kardom. Chorolo, ilitum Dipen Rongpi akehai aphan. Non abangke ilitum amei ta kejutlo, asonlo, lasi la jutji aphan ilitum kadokave tame arjapet pen APHLC aseme kedengji aphan chiningri pon-iklo. Kadokave kulat nang kedo rat komat tame dak hon jayang kevang pen labangso slogan kehang aphan ili APHLC amei pen chenglok, kecheng along abangke atum birta along kevang pen slogan katerang along kacharli aphan chiningri-iklo. Kadokave kulat nang kedo korte ingjir komat, constituency 26 pen kevang arat do-an, atum Chethan tame pini labangso amei ingdeng throk APHLC Foundation Day katalon along nangkachepangdun pen ilitum mei kapachun un apot kadokave chorolo. Lasi non ilitum mei kejutlo, lasi labangso APHLC asenge kataramji apot. Sir, tangte nanglitum la long walk kedam apot jongsi, J I Kathar jongsi. Nanglitum nohok la tame, nanglitum ase angtong nangchipidunpo pusi neli ahin pen India Alliance, India Alliance alam abangke non chingthum lang, kethan bom lang. Lasi, ilitum song non laso alam abangke kadokave aphan tame neli ning ta dolang, lasi India Alliance alam athak abangke non amat abangke, neli ahin pen abangke rat athengno kaningjeji kethanji abang. Sir, tangte. Oh, la abangke alam ta ningjeji, la abangke, I appeal to each and every members of this party that irrespective of your community, সৰু সৰু জাতি লৈ পেলাই বা ডাঙৰ জাতি কৈ পেলাই আহিব নালাগে। আমি সকলোৱে আহিব লাগে। আমি ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে এক হ'ব লাগে, ট্ৰাইবেলৰ কাৰণে মাত মাতি যাব লাগে। সৰু সৰু ইছ্যুটো আমি বেক চাইডত ৰাখি পেলাই ফ্ৰণ্টত আহি পেলাই লাৰ্জাৰ ইণ্টাৰেষ্টৰ কাৰণে আমি কাম কৰিব লাগে। আমি গোটেই জিন্দেগী লাষ্ট 77 ইয়াৰ্ছ আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিলে, অপ্ৰেছ কৰিলে, প্ৰলোভন দিলে, সেই প্ৰলোভন, সেই ছাপ্ৰেছনটো আমি সহিব নোৱাৰা হৈ গৈছে। পাৰ্টিকুলাৰলি এই বিজেপি চৰকাৰে আমাৰ অকৰা অজলা মানুহবিলাকক প্ৰলোভন দি পেলাই, মিছগাইড কৰি পেলাই, আমাৰ মানুহবিলাকক ডিভাইড কৰি পেলাই আমাৰ ইউনিটি ডিষ্ট্ৰাক্ট কৰি আছে তেখেতসকলে। সেইকাৰণে আমাৰ যিবিলাক ট্ৰাইবেল মানুহ আছে, জনজাতি মানুহ আছে, ইয়াত কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰি আছে, কাৰ্বি আছে, ডিমাচা আছে, বড়ো আছে, কুকি আছে, ৰেংমাই আছে, চিংপো আছে, কিয়, চিয়াম আছে, কম আছে, আপোনাৰ গাৰো আছে, খাচী আছে। আমি সকলোৱে মিলি পেলাই কি কৰিব লাগে? আমি এইবাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যনত আমাৰ জে I Kathar চাহাবক আমাৰ হৈ পেলাই মাত মাতিবৰ কাৰণে আমি তেখেতক দিল্লীলৈ পঠিয়াম বুলি আমি নিজকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ, আমি প্ৰমিছ কৰিছোঁ, আমি ভগৱানক প্ৰে কৰিছোঁ যে আমাৰ জে I Kathar নিচিনা এটা ডাইনামিক, এটা কম্পিটেণ্ট, এটা ভিজন থকা মানুহ তেখেতক আমাৰ হৈ পেলাই মাত মাতিবৰ কাৰণে আমাক তেখেতক আমি দিল্লীলৈ পঠোৱাটো কামনা কৰিছোঁ। এইটো আমি ৰেজলিউশ্যন লৈছোঁ। ওৱান। ছেকেণ্ডলি, আমাক য়েছমেন কালচাৰটো ইনাফ হৈ গ'ল। সদায় য়েছমেনবিলাক কালচাৰটো থকাৰ কাৰণে আজি এট প্ৰেজেণ্ট যিবিলাক এমএলএ আৰু এমপি ট্ৰাইবেলৰ আছে, তেখেতসকলে আমাৰ দুখ সুখ দেখি নেপালে, আমাৰ দুখৰ বেদনা বুজি নেপালে, আমাক সদায় টকা পইচা লালচ দি পেলাই ছাপ্ৰেছ কৰি থকাটো আমাক এতিয়া চেঞ্জ এটা লাগে, পৰিৱৰ্তন এটা লাগে। সেইকাৰণে আজি কনফাৰেন্সত হেজাৰ হেজাৰ মানুহ ওলাই আহিছে, দলে বলে ওলাই আহিছে, নিজৰ কাম বন এৰি থৈ আহিছে। একমাত্ৰ এটাই উদ্দেশ্য, আমাক পৰিৱৰ্তন এটা লাগে। আমাক সূতা কম্বলৰ বিজনেছ আমাক নালাগে, আমাক ৰেচন কাৰ্ডৰ বিজনেছ নালাগে, আমাক নালাগে হিন্দু ধৰ্ম লৈ পেলাই ডিভাইড কৰাটো আমাক নালাগে। আমি ট্ৰাইবেল, আমাৰ এটাই ধৰ্ম, এজ এ এনিমিজম, আমাৰ সেইটো কালচাৰটো আমি বচাই থ'ম। কিন্তু ট্ৰাইবেলৰ মাজত এই কেইটামান ভাইৰাছ আহি পেলাই আমাক ডিভাইড কৰাটো আমি সকলো ট্ৰাইবেলে এইটো ষ্ট্ৰংলি অপ'জ কৰিব লাগে। That's it. Thank you so much.